Assalamualaikum. Wah, pas banget nih azan. Banget nih hari ya. Assalamualaikum. Bah, lu ngapain? Tahu gua kabut deh. Kabut ya? Main bola aja yuk. Mana? Ayo. Itu bolanya, Bi. Oke. Iya, ayo. Kesana, Mas. Bentar apa? Lalu Mas motor. Mas Bi, motor lagi, minggir. Kan motor dulu ya. Lu gak apa-apa, Mas? Agak. Serius? Ya serius. Udah mana dah. Yaudah. Boleh bahaya. Mana orang nih, biasanya ramai banget orang main karambol sama siapa ya? Begini belecetan, ready banget rambut ya, rambut baju. Itu biarin aja dah. Kita juga banyak yang datang kali. Mas, karambol yuk. Asik dah. Enak kali ya, main berdua doang mah. Pakai kartu kagak nih? Boleh. Lah, nih lu ngocok lah. Masa gua ngerapin gua ngocok juga. Ya udah, males amat ya. 55 ya, 55. Iya. Set dah. Lu kagak bisa kali ya? Santai. Situ sweet. Siapa duluan namanya? Oh, gua duluan. Jangan, Mas. Lu. Kenain tengah dulu lu. Iya. Ngutang doang. Oh, iya. Yo, 3 goki. Oh, ya gua juga ada. Apaan tuh gak ada? Ya, ambil. Yo, Karambol tuh. Woi, asik bener main karambol. Kurang asik. Coret dong. Kalau nggak pakai helm. Siapa sih itu, Mas? Oh, siapa? Tapi kayak boleh juga ya pakai helm ya. Kayak coret nih. Pakai gini pas banget dibuat coret. Ayo. Ulang. Biar lebih menantang gitu. Boleh deh, serah lu. Oh, ambil helm. Dua dong. Oke. Helm. Ayo. Yo. Lu kagak bisa kali ya, Mas ya? Ngutang mulu lu. Ya, salah mulu dah. Yo, kalah lu mampu. Helm pakai helm, helm ayo. Yo, ke helm. Kalah lagi, mama. Aduh mas, sumpek banget lagi. Ah, Kayak astronot tuh, astronot. suwe. Duh. Coret, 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 coret. Buset lu parah lu. Oh, kayak gini. Jangan sampai. Ya Tang, belum. Udah. Sial mulu dari tadi. Ya, gitu dong pakai ngambek lu. Ah, Beresin lu, beresin. beresin aja nih tuh bisa kali. Ya, elah gitu doang ya. Ah, Mana lo? Buset. Dari mana, Dim? Situ dong. Rambel mas, sial mulu. Kalau lu parah amat. Makanya nih. Sampai kayak begini lagi. Dari mana lu? Ya gue mau di sini aja dari tadi. Bingung gue. Lu denger kagak? Apaan? Toket tumben banget nih suara kencang banget begini nih. Oh ituan. Emang kenapa? Gue denger dulu. Ini biasanya nih kalau ganjil nih, ngeri Dim. Ganjil nih. Suaranya kalau kata orang dulu nih mistis, tapi gue juga nggak percaya. Namanya orang dulu kan udah ngerasain semuanya nih katanya. Tuh. 1, 2, 3. Ah, mistis tuh mah. Percaya banget lah sama gituan. Deh, ngomong-ngomong gue lapar banget nih. Lo mau nggak gue bikinin mie? Pas banget nih. Lo mau bikinin gue mie? Ya gue boleh sekalian. Tapi telurnya 2, cabenya 3. Gue bejek sampai mampus. Ya. Siap. Beneran lo bikinin gua udah lapar banget. Jadi tunggu ya. Bikinin nih. Mie mana ya? Kopi, Pak. Mana mie gue tumpah lagi, ah! Ini sendiri noh. Dengan gue tidur yang ini. Tadi siapa ya? Saya tadi siang kayak pernah lihat. Coret dong, kalau nggak pakai helm. Kopi, Pak. Allahu Akbar, Allah. أشهد أن لا إله إلا Dim, Dimas, Dim. Oh, lagi sholat. Nah, jalan dulu ya. Mana? Mau kuliah. Mau kuliah. Iya. Emang mau semalam? Pagi lah. Emang ini malam? Lah, itu jam berapa, Dim? Tadi sembayang. Iya. Sembayang apaan barusan? Subuh. Ya ampun, Lah. Dimas. Emang Sekarang pagi? udah hampir 6:30. Barusan tuh azan maghrib. Azan maghrib? Ya ampun, Dimas. Ya, Ah. makanya kalau tidur jangan sore-sore. Dim, Dim. Sembayang lagi sana. Udah salah nih. Ya salah. Aduh, yaudah dah. Bener dah anak zaman sekarang lah, Masya Allah, ya Rasulullah. Oke, assalamualaikum guys. Asik. Akhirnya kita kelar juga nih syuting film Ba'da Maghrib. Bukan, Ba'da Isya. Bukan, Ba'da Asar gitu. Kenapa kita bilang akhirnya kelar juga? Soalnya kita syutingnya lama banget ya. 1 bulan. Sebulan syuting. Nungguin karena ini jadwal padat, Schedule terus kacau. ya, Bentrok dah, banyak yang bentrok. Asik. Gitu dah. So padat banget kan? Iya kan? Gitu. Sama SMA mana? Sama. 13 pagi. Itu SD ya. Oh iya, ini terima kasih juga buat teman-teman SD. Ini gua ngambil ceritanya tuh waktu itu bikinnya bareng-bareng mereka. Cuman gua edit dikit. Jadi terima kasih buat teman-teman, oke? Terima kasih juga buat adek gua, namanya Abi. Cuman dia sekarang lagi nonton Persija, jadi dia kagak bisa ngomong bareng lagi. Cuma terima kasih juga buat abang saya, Bang Pandu. Oh yang tadi lewat tuh dia tuh. Kasih ya. Ah, gila kamu ya. Terima kasih buat teman-teman yang udah mengapresiasi film kami ya, Iya. film kita. Terima kasih yang udah nonton, udah ngeluangin waktunya. Ya mohon maaf kalau kita bisanya cuma bikin gitu doang gitu. Soalnya Iya. alatnya seadanya gitu. Kali aja yang nonton mau bantu gitu, ada nomor rekeningnya di bawah. Ini juga yang paling masalah utama itu audio. Soalnya kita belum punya alatnya. Ini aja ngerekam pakai ini handphone. Ngerekam Jujur audio amat. pakai. Ya begitu emang. Ya, ada kali aja ada donatur ya kan. Iya. Maksudnya juga kalau misalnya ada yang mau komen-komen di bawah tentang film-filmnya apa, Mau kita usul atau gimana gitu. iya mau usul kita mau bikin film kayak gimana lagi gitu, boleh tulis-tulis di bawah, oke? Di kolom komen, oke? Jangan lupa di subscribe dulu, subscribe, Like, di like. di share ya ke temen-temennya biar nonton, biar Betul. tahu gitu karya kita. Betul, Gitu ya. betul. Mudah-mudahan kita bisa bikin yang lebih keren lagi, oke? Iya, Mas, siap. makasih ya sebelumnya. Iya.